Kila amsayo lukrok ni jengjal kaisuku tongo abono dati dati hamrane sanei kila blog ni video ni thani deputation rei lekha Adivasi Congress kamini tui kamini lama tai school kri rogo sorkari chakri kri thikla rok bekar bangi tongman jorao development kri nei hamklai khlanya ni sanei kokbro kokno roman script bai khanya ni bai bai kaisuku sanung tui o salo Congress bodol video ni thani deputation rekha deputation rei thani tongkha agini ex army tai tabuk ex army Molin Deborma tai kila amsai ni juda adongrok media faide rok no tini no chottono khoroksa tang hulia chottono ambai maro tini rok somoi ti khlaimani bangai eka tini seng killa block ko jeng 30 bakma block ni tui kaisa deputation rojaka bo tini sara Tripura sini Tripura Pradesh Congress ni udukte jaga jaga wo deputation rojak butongu haini bangoi seng tini 11 June seng tini select khaijaka bo bazar din ini ne kahang nai hune jeng haini bangun sini je kormi yang ani debara tongo sini 30 bakma block ni president Arot Bahadur Molsom tai yang tongo ani yagra digi bo tongo sini ST Cell ni district president Tulokto Jomatia tai ang hingkene kaisa Tripura Pradesh Congress ni kaisa ex army group ni department ni kaisa chairman ani bung kha Molin Jomatia ang tini hayui tini borok bai sini je party ni udukte sini system bai ne tini seng phai tini oro seng deputation ro laika jeng sini oro deputation ro mani karon hungkene sini 9ta point no tu seng deputation ro bo tamani humale sini ADC area wo amon je nungra hai nukjak tongmani bangai jeng tini soyung no ma ongkha laika hake kathalia hunene sini congress kormi ro tini sing jaga jaga wo ne seng ukhawi seng deputation maroi tong eka sing 9ta point no sing deputation oka first hongkene je jaga hono sini borok rokni je o hathai kuchuk tongnai rok ba je jaga somotol jaga o je tuimaya rok tui take borok ko sarkar bono daiti tuimanu ya no tui nungro jatheng jeng bono sarkar ni thani tai chini video thani bo jeng omone appeal khai eka tai ingkhana jaga wono aperok bu sibu rasta haya je jaga thangdi tabok naidi Tulis Ramni oro tama hojinai tama parasi omo tui baglai thangmani la ei oro sokto tui yosi kuthukma khasi rasta kono khlai jaya ekhane u sarkar phaimani pore jo bini sarkar to rasta le sanai thanga eko BJP sarkar phaimani pore nirogra rasta kaisa ba dole maintenance khaimaya angke tabu BJP sarkar je tona ang brono sing buchu haisi nirok u sarkar tongporo je CPM sarkar pa tongka borone rasta sanai thangka nirole tani rasta sanai tangno maintenance khaimaya karon tab jeng borone congress hong nayu haisi nirok khaidi jo nirok khaimaya ke jeng tongo sini congress jeng khlaide haisi eka rasta ni tiyui jeng rasta no bo jeng daiti ka khaitheng hnu jeng oro phaile jawo tai kaisa rege amon ji haya thajak haisi tabong ke photo bulaine system singsibu group by dozona ke photo ma bup hai phungai me ma bujang nai pe sare be ma bujang nai pe omo hai system sing lai tong sibu habane borok kono thik khlai al jai uprong ni ichha sing thang sibu kono borok ora thiti kre orbo bai bondi borok ni ichha hai sing thang sibu ge borok thing thung hai si ngene tai kaisa je sung nokma lai jau pradhan mantri ni mangti ke kaisa nokma lai jau hai ble nokma lai jau nokma bus khusing lai to bono Kusing sokja, nok tangani hekene, tini musuk maibu, ke borong ni bangai be kaisa luntun roi phane, borong be taiksa bebosa bani jode, taiksa agoro baza thung, oleh boniti besen depression no salai ja kaisi. Heken naidi, tai kaisa, satma question, nung jaga sarkar ni school tongu, kintu sarkar ni school lo student tonga hake, tini master krui. Jadi master tonga hake tini bench krui ekene omo hake si school jottono beton mai tongu beton nalai tong si hake eke jara sering na student ki poroni bobshole bahai nai ba boroni live be tong sarkari school pore oi tomani chini sarkari school ya koi bui tomani private school buri preba o haini bangoi je tini sarkari school ya ka oi tini private school bui tabok thang pore haini bangoi jeng tini school ro ti go jeng ba phai haisi Eka kaisa sini jubok rok sakri be maya
kahake bu ma thangya bini or ব্যবসা বাণিজ্য ma khaya tomang kha tini borok bok tini tabong kene nesa tini sala yu nungla yu injection nala yu omo hai kesi tong su nirokshi chinai apne rokto jaga jaga thangbu omo hai nubu eke omo hai ru jeng rok khama khainai eka haini bangmuni omoni tuyibu jeng tini tini video sano jeng ma salai jala haisi kang dong no bu koinai apne rok bo channel no bu koinai take tini borok rok no jeng tai kaisa pha no ni channel ni nate taisa ni borok no bujak bui taisa de ka haseng tini borok no agor lai manai nirok ni thani bang ang kojau takasa sengnamu songo tako take sa last point tripura hastewo take sa last point ani tong ha kogrok bai romance boto joto ni slai boto stage chin hai tong take sini kok borok no romance bai jeng kaisa phrengna thung english অক্ষর bai এখানে जों তো বাংলা ভাষা পুছি পড়িয়া বসি বাংলা ভাষী পরীক্ষা মারো সিনাই কে जों প্রশ্নসি পড়ে লাই মেয়া ওমো জাগো সকতো কে যতসি ইংলিশ লে जों ক্লাস 3 সি ইংলিশ পড়াই মা থাং কে ইংলিশ নে অক্ষর লে ছিউ হানি বাংui जों উ অক্ষর নাইউ হাইসি এখানে হানি বাংui ওমোবো রোমান্স হারাফ থং হাইসি তো তাবনজনি থানিবো যদি পয়েন্ট দং